Khrih hmin in nan zaten cibai. Kum 2025 April ni 22 Baibal siar ding John bung 20 cang 11 in cang 18 sungta a si ding ih John bung 20 cang 15nak te hi kan run siar ta ding. Bawipa, nangmah in na lak a si ahcun na retnak kha i sim awla ka feh ding ih ka va la ding, tiah a ti. Pathian ṭongka a si. Ih Mari Magdalene nih ralṭhatnak le Jesuh a duhnak hi kan zoh tikah kannih mipa pawl ih kan banglonak, kan tluklonak ih lai tampi a um men thei. Cucu kan von zoh ding ih himi hi Bawi Jesuh thawhsalnak thu thawi pehpar awmi si ih Mari Magdalene hi nunau sikhalsehla Bawi Jesuh rak theifiangtu le rak hmufiangtu a si zia le Bawi Jesuh a duhdawtnak hi hinah hin a lang a si. Ih Jesuh hin himi Mari Magdalene hi thu va sim aw ti a tinak kan hmu. Bawi Jesuh thawhsal ah hin rei nawn Bawi Jesuh le Mari Magdalene hi an biakawknak thu ih kan hmu. Ih himi ah a tawizawng kan von sim ding ih Mari Magdalene kha tui kan ti bangin mi ralṭha tak, nunau ralṭha tak cu si ding. Ziangahtile Bawi Jesuh an phumnak hmun kha Jerusalem hnarpawn a si ih Jerusalem khuasung hmanin nunau hrangah khami vang hlan ih va feh dingah cun ningṭih nei hrang tla cun feh ngam ding khal si lo ding. Cun ziangvekin ral an um maw, mipa dang an um maw, ziangvekin siatsuah ka tong pang ke maw, ti vek tete tla ruah ding tampi cu um ding. Sinain Mari Magdalene khan khativek thu kha a ruat lo ih ralṭha takin Jesuh hmuh duh le Jesuh ton duh ah hin an phumnak hmun khami thlan va zoh ding khan a va feh tikah thlan kha a rak ong zo ih Jesuh kha a rak tho zo. Ih cumi ah Bawipa kha va hmuh nawn lo tikah khan Mari kha thlanka ah khan a rak ṭap rero ih cumi ah Jesuh kha a dungah rak dingin, Mari, ziangah han na ṭah rero ti kha rak suh tikah Mari in Bawipa Jesuh a si kha a thei lo ih thlan kiltu ah khan a rak ruat ih cunah khan himi a ṭongmi hi a si. Bawipa, nangmah in na lak a si ahcun na retnak kha i sim awla ka feh ding ih ka va la ding, a ti mai si. Ih khatlam zawngah kan von zoh sal a si le himi ah hin Jesuh ziangtlukin a duhdawt ti le a ralṭhatnak ruangah hin Bawi Jesuh in himi thawhsalnak thu hi, himi rundamnak thu hi simfiangtu ding le theifiangtertu dingah khatlam zawngah cun a ron remruat a si ke maw ti ding hi a um nain, asinain amah Mary Magdalene hrimhrim hin hiti vekin Pathian duhnak le himi Jesuh duhnak rak nei lo sehla ziangtin ha ti vekin thu hi a rak um thiam ding ti vek pawl hi van ngaihtuah vivo sehla ruah ding tampi um ding. Sinain himi sungah hin kan von zoh sal tikah Jesuh in Magdalene hi a thawhsalnak thu, Thuthang ṭha simtu dingah cuti vekin a remruat cia vekin lang khal sehla amah Mary Magdalene hrimhrim hin Jesuh a theifiang ih a duhdawtnak le nunau sinain a ralṭhat zia, khuavang hlan ih Jesuh tong duhtu a si zia, cuang pawl hi Jesuh in a theih ruangah hin nangmah hin ka thawhsalnak Thuthang ṭha hi va sim lawlaw mai a tinak a si sawn ding hin a lang. Curuangah kan von zoh sal a si len zumtu kan va si ah siseh, cun unau, nang le kei kan nunnak ah hin, kan nunram ah hin kan von zoh sal si len Jesuh hi hiti vekin kanmah in kan hawl in a lak kan duh maw, kan tum maw ti hi kanmah le kanmah khalah hin von cek fel awk hi a ṭha ding. Mary Magdalene cun na retnak i sim awla ka va la ding a ti mai si. Jesuh hi khatlam zawng kan von zoh si le ruangrai ṭha zetmi tla si ding. Ih a thinglamtah putmi hi hiti rel vek a si len 40 le cuai ruk lai a rit ti kha si ih cumi pu theitu Jesuh Nazareth tlangval hi mi dawh tak, mi tisa ṭha, mi cak zet ding hi a rak bang ih Himi rori Mary Magdalene hin ka va la ding a ti tikah a ruak hi ka va pa mai ding, ka va phur mai ding, keiman ka la ding ti hi a lak a ngam, a put a ngam, a phur a ngam mai kha a si ih, himi ah hin a Mary Magdalene te hi ruangrai ṭha, mi cak zet a va si ṭul awm ve ti hi khatlam ah ruah ding a um. Cun, cuti vek ih mi cak zet le mi ruangrai ṭha zet hman ih a va si ah, Jesuh hi cuti vekin rak thei fiangin rak duhnak thinlung taktak nei lo sehla, cuti vekin vang hlan ah teh hi Jesuh tong dingin thlan ah teh feh ngam ke maw? Nunau tampi teh nan feh ngam pei maw? Cun mipa tampi dungthluntu pawl tla an rak um si khaw. Annih teh ziang ruangah an feh lo ti vek tete kha ngaihtuah ding tampi um si. Curuangah himi Mary Magdalene ih nunram hi cawntlak hrimhrim a si. Ih cumi ah ziangvek harsat ka ton khal si len ih a poi lo ti tiang hin Jesuh ton ngah duh ah hin cuti vekin a pumpek awknak le Jesuh ih parih, Jesuh ih hrangih a pumpek awknak le Jesuh a duhnak pawl hi, Jesuh a theih fiangnak pawl hi kan von zoh tikah hin ziangtluk ih nuncan cawntlak a si ti tla hi kannih hin kan theih a ṭul a si. Curuangah khai nunau thu men tiin himi thawhsalnak thu a va simmi pawl tla hi dungthluntu pawl in rak ti men in rak zum lo hai sehla, cuti vekin nunau thu men a si tiin makah rak ngai duh lo in rak umsan men hai sehla, himi rundamnak thu tla hi tu tiangah kan thei fiang lo tla si men thei, kan thei hrih lo tla si men thei. Cuti vek hi rak si. Sinain annih khal in, dungthluntu pawl khal in nunau thu ti men lovin Jesuh thawi theitu le Jesuh khal in a zaangfahmi le a duhdawtmi khal a si ke zi. Cuti vek ih zin hni aw zet ih an rak pawl nel awknak le thu an rak rel tlangnak pawl siseh, ziangkim parah hin thei awknak an rak neihnak ah hin Mary Magdalene khal hin Jesuh hi a thei fiang tuk. A nunram ah hin Jesuh ih nunram hin Mary ih nunnak hi a luahkhat tuk ti khal hi a fiang a si. Curuangah khuathim lakah ziang ka tong ding, ziang ka cang ding ti khal ruat hlei lo ih Jesuh lak a duhnak kha si. Curuangah kannih teh hin tuihsun ni ah hin teh nang le kei Jesuh kan hawl in a lak kan tum maw? Thuthang ṭha kan phuanmi kan zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.